Wagi d Transworld Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen ay atmaten d isetma Leqbayel. Lefjer. Lefjer d lweqt mi ara yexfu ṭṭlam. Lweqt mi ara susmen igad isawlen seg ṭṭlam. Lefjer d lweqt mi ara d-yuki bunadem ad iffeɣ ɣer lxedma n wass ajdid s tazmert tajdiṭ i s-ifka Rebbi. Lefjer d aweḥḥi Rebbi i wat ddunit, d aweḥḥi n wass ajdid, mi zemren ad ttun lehmum d texṣart n wussan iɛeddan, ad ddun ɣer zdat s tteḥqiq d timerjiwt tajdiṭ. Akken ara yali lefjer ɣef wudem n lqaɛa, aṭas n leḥwayeǧ ara yettuḍehren i bunadem, leḥwayeǧ yeffren armi d teswiḥt-nni s ṭṭlam n yiḍ. Mi ara d-ikker itri n ṣṣbeḥ deg wul n bunadem, yeɛni mi ara yettufeǧǧeǧ wul-is s tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yefhem aṭas n leḥwayeǧ yeffren fell-as deg ṭṭlam n ddunit, uqbel i yeqbel tafat n Rebbi. Mačči d irgazen kan i yettqelliben abrid n Rebbi n tidet. Llan wid iḥeqren tilawin, ḥesben ur sɛant ara leɛqel, ur mɛinent ara. Rebbi iḥemmel-itent akken iḥemmel irgazen. Deg tmurt n Lezzayer tura, llant tilawin iɣrant, tid itteffɣent d lecyax, d ṭṭbibat, d tifirmliyin. Gar-asent llant tid ittqellibent Rebbi i t-ittafen. Iḍ-agi ad teslem cchada i yiwet teqcict izedɣen temdint iqerben ɣer Lezzayer, iɣran lfilusufi. S wayen teɣra, tefhem Rebbi yemmut, teḥseb ulac ssebba ɣef ara tidir deg ddunit. Ma llan wid ittḥessisen iḍ-agi, yesɛan ṛṛay-agi, bɣiɣ ad ken-smektiɣ belli d Rebbi i yellan d ssebba d ukemmel deg wayen akk ittilin deg ddunit. Ḥessiset i wayen i d-tenna teqcict-nni s yiman-is. Tenna-d: "Aql-i d tazzayrit ay lliɣ. Ɣur-i 26 sna deg leɛmer-iw. Zedɣeɣ deg temdint iqerben ɣer Lezzayer. Ulamma lliɣ d taqcict, imawlan-iw bɣan ad ɣreɣ swaswa, ceggɛen-iyi amezwaru ɣer lmedersa anida ḥefḍeɣ ad ẓẓalleɣ, ɣriɣ Leqran. Cfiɣ mi meẓẓiyeɣ, sɛiɣ amenni ameqqran ad issneɣ Rebbi. Si ṭṭaq n texxamt-iw, ttwaliɣ kul ass ssumɛa n lǧameɛ i yesmektan ɣef Rebbi. Bɣiɣ ad t-issneɣ akken illa, ad hedreɣ yid-s akken hedreɣ i yimawlan-iw. Ur ufiɣ ara deg ddin n baba ayen iserwun wul-iw, ulamma ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, tebɛeɣ leɛwayed n tmurt. Ula d baba, ulamma deg berra medden ḥesben-t d lmumen n ṣṣeḥ, deg wul-is yesɛa ccek, ur ittkel ara aṭas ɣef ddin. Akken mɣureɣ, ufiɣ mačči d baba kan i yellan akkenni. Ufiɣ aṭas itebɛen ddin kan s wudem, mačči s wul. Ma d nekk, ṛwiɣ ddunit i yi-d-izzin, ddunit usteɛmel d lxedɛa. Armi yiwen wass ɛeggḍeɣ: "A Rebbi, ma d tidet telliḍ, sban iman-ik, sken-iyi tazmert-ik." Ur iǧaweb ara. Igenni yeqqim d agugam. Ɣur-i 10 snin deg leɛmer-iw mi sliɣ amezwaru ɣef la Bible. Lweqt-nni, d tameddakelt-iw i yi-ɛerḍen ad ruḥeɣ yid-s ɣer yiwet d tamasaḥit i yesɛeddayen les films ɣef tudert n lenbiya. Terḍel-aɣ tektabin yessefhamen ayen yumnen imasiḥiyen. Abrid amezwaru i ruḥeɣ ɣer uxxam-is, tessken-aɣ lfilm ɣef tudert n Sidna Ibrahim i yi-ɛejben nezzeh. Terḍel-iyi tektabin i yi-ɛejben diɣen. Cfiɣ yiwen wass akken uɣaleɣ s axxam, qqareɣ tektabt deg ubrid. Ur ẓriɣ ara ṭumubil, iddrem-iyi, lameɛna ur jerḥeɣ ara. Acu kan, ur sɛiɣ ara zzher, alaxaṭer llan wid i yi-ẓran, ruḥen nnan-as i yimawlan-iw. Nnan-asen: "Iḥkem fell-as Rebbi imi teqqar tektabin n lkufar. Lameɛna iḥun fell-as imi temneɛ seg lmut." Deg wass-nni, ur uɣaleɣ ara ɣer uxxam n tmeṭṭut-nni. Ugin yimawlan-iw. Lxatima, icqa-yi imi ur uɣaleɣ ara ɣer leqraya n tmasaḥit-nni, imi ur yi-ɛejben ara aṭas imeslayen-is. Mi ara nɣenni ɣef Sidna Ɛisa, nekkini ttarraɣ isem n Muḥemmed deg umkan n Ɛisa. Lxaṭer nnan-iyi medden: "Ḥader iman-im, ur ttamen ara ayen teqqar tinna. Lebɛada ur ttɣenniw ara ɣef Sidna Ɛisa." Deg wasmi ugin imawlan-iw ad iyi-serrḥen ad ruḥeɣ ɣer uxxam n tamasaḥit-nni ur tt-ẓriɣ ara i 7 snin. Yiwen wass teḍra yiwet n lmuṣiba tameqqrant deg uxxam-nneɣ. Baba yekker inɣa yemma. Rran-t ɣer lḥebs, nekkini ruḥeɣ ad zedɣeɣ deg uxxam n xali. Ass-nni uɣaleɣ d tagujilt yettqelliben ṣṣber. Lameɛna anida ara t-afeɣ? Ṛebbi ixdeɛ-iyi. Anwa d Ṛebbi-agi i yetbeɛ baba? Ṛebbi i t-yeǧǧan ad ineɣ yemma, ur yeḥkem ara fell-as. Meyyzeɣ aṭas leḥwayeǧ deg wul-iw lweqt-nni. Cfiɣ zik tamasaḥit-nni thedder-aɣ ɣef lmaḥiba n Ṛebbi. D acu-t lmaḥiba-nni? Ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ur ḥwaǧeɣ ddin. Ulac deg-s lmeɛna. Xali iceggeɛ-iyi ɣer lkuliǧ di Lezzayer. Qqimeɣ dinna d tazdaxlit. Uɣaleɣ s axxam n xali lweqt n ttesriḥ. Yiwet tikkelt, tenna-yi tmeṭṭut n xali: "Ataya yehlek baba-m, yewweḍ ɣer lmut. Ad kem-nefk ad tzewǧeḍ s yiwen ujandarmi." Ma d baba ur immut ara. Akken yesla lexbar-agi yezɛef, yugi ad iyi-yefk ad zewǧeɣ. Yebɣa ad kemmleɣ leqraya akken bɣiɣ ula d nekk. Lxatima, ussan ineggura lliɣ deg lkuliǧ, ẓriɣ tamasaḥit-nni yiwen wass. Mi sellmeɣ fell-as, teɛreḍ-iyi ad sɛeddiɣ kra n ttesriḥ-iw ɣef rrif n lebḥer, s teḥdayin-nni qqaren ɣur-s. Ǧawbeɣ-as: "Ur ḥwaǧeɣ ara Sidna Ɛisa-nwen." Lameɛna imi xaqeɣ di lweqt n ttesriḥ, qebleɣ ad ruḥeɣ yid-sen i 20 yum. Acḥal nedmeɣ! Mkul iḍ qqaren la Bible, ttedɛun Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa. Ur yeɛjib ara lehdur-nsen, qqaren: "Medden merra llan d imednuben zdat Ṛebbi. Acu xedmeɣ nekkini? Ur lliɣ ara d aqettal am baba." Mi ara neṭṭes deg yiḍ, tiḥdayin nniḍen ttkellixent wway gar-asent, qqarent: "Imasaḥiyen-agi ḥesben-aɣ d imasaḥiyen diɣen, meɛna nusa-d kan ad nekkes lxiq, ur numin ara s Sidna Ɛisa-agi-nsen." Tameslayt-nsent ur yeɛjib ara. Bɣiɣ kan ad rewleɣ syenna. Akken xedmeɣ yiwen yiḍ. Lameɛna akken uliɣ lḥiḍ idewren lḥara-nni, ẓran-iyi. Ɛni zeɛfent fell-i tilawin-nni? Ssutren-iyi kan ma umneɣ s Ṛebbi. Nniɣ-asent akken ttqellibeɣ aṭas ayagi. Nnan-iyi Sidna Ɛisa kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis. Ǧawbeɣ-asent: "Anɛam, akken i yella lḥal fell-akent, lameɛna Sidna Ɛisa mačči nneɣ." Nnan-iyi Sidna Ɛisa yusa-d i medden irkul, mačči kan i imasiḥiyen. Sfehmen-iyi ma ugiɣ-t, ad ferqeɣ i dayem ɣef Ṛebbi, imi d Sidna Ɛisa kan yesɛan tazmert ad ikkes ddnub i iferqen ɣef Ṛebbi. Nnan-iyi: "Ssuter-as i Ṛebbi ad kem-imel abrid n tidet ɣur-s." Ur yi-sḥersen ara ad qebleɣ Sidna Ɛisa. Uɣaleɣ ssusmeɣ. Ruḥeɣ ɣer texxamt n yiḍes, kecmeɣ deg wusu, lameɛna ur ṭṭiseɣ ara s ṭṭul n yiḍ. Ur sɛiɣ ara lehna merra deg wul-iw. Amek ara s-hedreɣ i Ṛebbi? Ɛni ad iyi-isel? Ad s-hedreɣ s taɛrabt neɣ s taṛumit? Amek? Bdiɣ ad ẓẓalleɣ nneṣ s taɛrabt, nneṣ s taṛumit, ssutreɣ-as i Ṛebbi ad iyi-imel abrid n tidet yettawin ɣur-s. Qqimeɣ di lḥara-nni 20 yum kamel, armi uɣalent akk s ixxamen-nsent. Amezwaru ugiɣ ad ruḥeɣ ɣer leqraya d teḥdayin nniḍen mkul tameddit. Lameɛna mi sliɣ-asent ttḍekkirent s lefṛaḥ, tweḥceɣ. Kecmeɣ ula d nekk, alaxaṭer ḥusseɣ yiwet tazmert deg imeslayen-nni yettwenṭqen lweqt n leqraya. Yiwen yiḍ hedreɣ yiwet tmeṭṭut ɣef lmut i Yiwen yiḍ hedreɣ yiwet tmeṭṭut ɣef lmut i yemmut Sidna Ɛisa. Hedreɣ ɣef lḥeqq Ṛebbi. Hedreɣ ɣef lḥeqq Ṛebbi. Akken yelzem-as ad yeḥkem ɣef ddnub ilan deg-neɣ, alaxaṭer d aḥeqqi. Ḥkayeɣ akken Sidna Ɛisa ilan mebla ddnub, yemmut deg umkan n kul win ara iqeblen leslak-is s laman. Anben tfeǧǧeǧ tafat Ṛebbi. Anben tfeǧǧeǧ tafat Ṛebbi. Fell-i. Fehmeɣ lmaḥibba. Amzun tettwarfed seg wul-iw, amzun tettwarfed seg wul-iw yiwet tɛebga tameqqrant, ul-iw yeččur d lferḥ d lehna. Hedreɣ yiwet tmeṭṭut nniḍen itebɛen zik ddin n baba. Hedreɣ yid-s, ufiɣ ula d nettat teɣra deg lmedersa am nekk. Lameɛna ḥaca mi teqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ am umeslak-is, ay tufa tudert d tazmert n Ṛebbi deg wul-is. Ixfa ṭṭlam-nni iɣummen leɛqel-iw. Ixfa ṭṭlam-nni iɣummen leɛqel-iw. Ikker-d itri n ṣṣbeḥ deg wul-iw. Yuli lefjer deg wul-iw. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant. Akken qebleɣ Sidna Ɛisa am umeslak-iw, kullec yuɣal d ajdid. Amezwaru yekkes ccek deg wul-iw. Sidna Ɛisa yessekcem-d lferḥ d taḥqiqt d tmerjiwt deg-i. Yekkes lxuf deg wul-iw. Yefka-yi tazmert, ẓẓwer d lehna. Yekkes seg wul-iw uɣbel ay sɛiɣ ɣef lmut. Yessers deg wul-iw lmaḥiba armi bɣiɣ ad ḥemmleɣ wiyaḍ, ad sen-xedmeɣ lxir. Zik ttskiddibeɣ nezzeh. Lameɛna Sidna Ɛisa yefka-yi tazmert ad hedreɣ s tidet. Ulamma ttidireɣ gar wid itebɛen leḥram mebla leḥya, s uḥder d tazmert n Sidna Ɛisa, ɣelbeɣ ixemmimen icemten, yerna ur ḥeqqreɣ ara wid itebɛen abrid n dir, bɣiɣ kan ad sen-mleɣ abrid lɛali. Tura ssneɣ Ṛebbi yedder. Ufiɣ lemɛacra yid-s, imi ddnub-iw ikkes, sḥusseɣ lmaḥiba-ines akken ara qerbeɣ ɣur-s. Yenna-d Sidna Dawed deg Zabur: "Ttkel ɣef Sidi Ṛebbi, dɣa ad k-iɛawen." Ur nezmir ara ad nettkel ɣef Ṛebbi ḥaca ma yekkes ddnub i ɣ-iferqen yid-s. D Sidna Ɛisa kan izemren i wannect-agi. Asent-d ɣur-s kunwi irkul iɛyan deg ddunit iɛetben deg-s, ad awen-iserreḥ ula d kunwi. Yuli lefjer deg wulawen-nwen neɣ mazal? Ma ur tessinem ara amek tzemrem ad tqeblem leslak n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ketbet-aɣ i ladres-agi: Nuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Kunwi izedɣen tmurt n Lezzayer, ur ttbeddilem ara ssaɛa deg unebdu. Ihi ḥsiset am dima i nnubat s taqbaylit, yeɛni ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ, d ttlata ɣef 9 deg yiḍ. Ma d Leqbayel izedɣen deg Fransa, ḥsiset i nnubat s taqbaylit ddurt i d-iteddun ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ ass n ssebt, ɣef 10 deg yiḍ ass n ttlata, ulac lxilaf. Ma deg ddurt akkin, yeɛni deg 15 n yum, ad tbeddel ssaɛa. Imiren ḥsiset ssebt neɣ zik zik lḥedd ṣṣbeḥ ɣef saɛtin ɣir 4. Ma d ass n ttlata, ḥsiset ɣef 11, 15 n yum d asawen. Ad ken-ibarek Ṛebbi.